Noklang kecho pen ajok banghini atum keso kelong lapen inut apran kedam. Diphu arongsopi pen kahelo kilometer 5 Lumding Road Rongchingri Muniram Rongphar arong amekar Babusing Bey atum hem isi noklang kecho pen menmen keso kelonglok pen ajok banghini atum kithi kereng along kachesong lapen inut apran kedam nang. Kesung kephovek atum kachethan pon ateng ke Babusing Bey abang Diphu ahithi mate Diphu Power House along inut parok asarpi along pensi noklang kenam pon. Lapen adunghet akulat along pensi muri sitame kenam pon. Labangso muri lapen noklang kecholong pen ajoksi lapuson akesung kachetong puta kesung kephovek atum lamthe pachini pon. Lapen honthe meme abangke labangso anoklang along kopine dovai kedokok pen ajoksi lapuson akesung kachetong nang puta Babusing Bey ahin pen lamthe paklang pon. Lapen Sersing Bey pen kaningje pon ke Council atum, Town Committee lapen Bazar Committee atum sitame Diphu ahithi along kelang kepangkre pen ajoksi pini lapuson Karbi ariso noklang kecho pen apran kedam nanglo. Lapen Sersing Bey pen kaningje pon ke Council atum, Town Committee lapen Bazar Committee atum sitame Diphu ahithi along kelang kepangkre pen ajoksi pini lapuson Karbi ariso noklang kecho pen apran kedam nanglo puta lamthe paklang pon. Athe Diphu ahithi along langdam pulote keter ke-er pensi parok akhei atum kulat kebi. Chitim bitu ingvai prung pensi rat aphan kepachocho. Bonta lahai keter ke-er kaheji meme along Council atum lapen Diphu Town Committee lapen Diphu Bazar Committee atum sitame kelang keparsik pen kethan kemung pon kave apot puta jong pon. Noklang kecho pen apran kedam lapen keso kachelang bom atum ke Babusing Bey asomar bangkethom atumlo. Lapen korte bangkethom pen akebisi abangsi apran kedam. Apran kedamjui abangphu amen Vaisong Bey, arta ningkan 13, ingdeng nerkepsi charli bomlang. Lasi labangso akesung kachetong mate kesung kepho along Karbi Anglong Autonomous Council pen nangrapdun nangji puta choningri padopon. Tangte angton alamthe pherangke athengno kaningje alam arju-ik sinang. News Desk Report, TK News. Apo abang ke bujar damlo, ke muri pen noklang nangdamlo, lasi non chan an tun nangpo po nang noklang pen muri jo nang tumba so arlo ke nanglo ke arlo noklang tumlo. Ingke cholo. Cholo pen. Ni pok ko ang pai lo. Nang ke sina pa bu po lo ma. Ke sina pa bu po pi an tu tu ra po ma ke. Asu bang ke ni pok so ang lo dom dam ul aning bang dam ren bang dam ren. Tove tong kecho-ik long ma? 7 baji lo ma por thi bor ke la. Tangte la akebisi abang kachevoi-ik ke tove tong chevoi-ik ma to dap-iklo? Non lo to damlo. Vaisong Bey. Haladak kenam dam adim ke parok adokan-ik ma mate arleng adim? Parok adokan dam. Adim koso lom-iklo ne? Ini muni tane parok long dai nam vera dokan. Dai tu nam pom. Oh. Sini ne na. Oh, nanglitum akesung kachetong alamthe kopuson-iklo kecheng pen than-ik tha. So, dapat kesung alamthe abang ke lalo. Tumi ring asam apor, bojar lang lo. Lasi han hon chuli nam lang pu pen. Oke, ma bojar lang lo, lasi han ta phone the ni di. Da. Noklang pen muri choponlo. Lasi hem lerok pen soma pen ba hem asam pen sa tu damji ya la hem. Ma damlo. Choponlo. Ma hodam lerok pen soma pen la hem sa chunglin lo. Ma sa chodet pen. Ghonta isi pen aphi abang ke chothu ke lo. Chodet pen aphi abang ke ako der ghonta ne pine tu ne hong dang sam lo, sang le. Lasi ke sang na pu, somar ghonta pulo. Somar na pulo, lasi laso kesang pi chini ma pulo lasi. Hola, non ta si lo, so bang, bisi bang. Si keso chulong che. Oh. Di pasi klem ahut de mat lo ke. O kereng lo ban la yo mat ke pachap dun lo. Man aso pachap dun pon kan ta. Bang, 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 pan bang ke. Alang pina chiwat ta lo, pan bang ke ako. Ning si bang rong lo. Ning patai thong bang lo, pan bang ako le train pai dam. Man ke la pini lo ma, pen lo, pa, pen lo si ako train dam. Si ya, sa lo na. Lang bang sang tu che, ako la, pleng bang pai ako cheng. Oh. Man la bang. Penang ham, no, pan bang ke, la, dang bang man dak penang cheng, tu lo. Lasi, neli bang ke, pini lo nelitum bang ke, pinangso banghini bang ke la, sumar ham thong dun ko. Nelitum anta chodun-et mati. Lasi nelitum ta asap ke dokok. Anta, jeneba, ning rangri pista, oreng lo ning pista, ning cheng bang ke. Dam lo. Tiga lap ke. Accha, nangli la kenam pon adim be kodak iklo? So kenam pon adim ma ke la non nelitum ajak rong adim ma non ma ke dak ke Noklang kedo adim ma. Power ho, adim amen. Adim amen abang ke? Adim he? Oh. Oh, lang. Power house ke situ, Pak. Oh, power house ni. Ke, asap pen pu adim angbong suar do asap hok barai nang ke muri kejor atum kam la. Oh. Dak pen muri. Mane longvet le pon kali. Long. Dak bang muri pon lo, dak bang ke. Oh. Tade nangli longni adim ta kai mata pon ber ma mate kenam cheng la. Oh, dak bang ke lason lang ke muri kejor lang pinang mati. Oh. Ma hapu bang ke. Longvet pon ber sita ne Noklang bang ke laso sa pi aphrang. Neli ong. Sing ham si chithi aphrang he. So neli bojar bang pe, ani ke bang la bojar si do. Kasa ho neli kai kita laso sa pi nong kan chipo. Masi pini ta matha le ma dak pen pon ko. Anke la nangli Noklang kenam pon laso Noklang kedip lapuson, kepangthir lapuson do-ik ma? Mane lason la kedin din din si taking bet bet. Taking bet bet. Mane bang ke din ko-an lo pulo, 70 pulo amatsi ke din an nangnelo pu amatsi la chipi hap ta. Mat ke. La kenam pon ahut kepon ahut ke a-Noklang ke mesen ma, matangte pini ketheklong do ma? Pu teka. Oh. So Noklang ke igri mo bai do ho. Oh. Pini akala heno ka kasong do. Mesen pu nai pu do. Oh. Mesen. Nang mane do tu tam hoi. Oh. Masi pon gale. Nang ta ason ibon pu nai na. Oh. Ma neli so nang ke. Nang la banghini bang ke. Son ta alam. Nang kelang nang pon le. Tame na ilo bang acham dam do. Kejor abang ke arloso. Arloso. Sarpi buri. Oh. Tangte non kachevoi jui. Kachevoi jui atum arta bang ko-an lo? Chevoi jui bang ke ningkan 13. Oh. Ke la pen ako dak, dak bang bang ke ningkan. Kan ako kleng bang ke ningkan. Tangte nangli lapuson kesung ahut Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum mano ave. Pini kerap kethang lapuson. Kalang lo, pini ke neli rang itum athema. Maduta sumar, sumar pen aba besi. Theke kehong protein ma. Mane ning achethe. Thero nangte. Tapi sabra aphan chenang ini lapu ya le he. Lasi non apor jeneba sosi un-e pen. Ba pini abima kacholong pen lason pu kali pen lason humoi sa nangle rok ke. Nangle dun. Laso hisap pen ateng ke. Pini nangrapdun ke, uya lo, lapen la non ako banghini atum ta keso lang ponbom lang, ta la-an le kimi ko kadidet lang. Lapen ako nelitum sitame cholo. Bang simo ni ni thom ba hopta pen aphi chula kimi kecho ason athak le. Dak lone kimi kecho pu cholom chethan sai mati. Hopta hini thom pen aphi sinai te ko he. Lason ta nanglo na puta chematha le he. Si lahai sumar aphan kachelang aphan lo, mate nelitum kachelang aphan lo. Nangli kamatha ateng pulo tangte laso noklang kecho pen ajoksi nangli sopo bang kachevoi-ik lo. Lalu. Ibu bang ke son si. Oh, tangte la noklang kejor atum mate nangli kenam ponvek adim atum aphan nangli ahin pen kopisi klem ponsi kemeji? Nangli ning ke hang. Ke neli kipu bang, tum bang ke lalo. Itum la muri kejor abangphu pusita. Lapen dak noklang kejor abangphu pusitame latum amat ke kaliji mane. Sitame latum ta paigari vanji. Anu kaprek pensi, ma adon kaprek pensi latum ta. Ji. Lasi laso kodak pensi kevan ma, hona sa monit atum aphan ma ke. Ne dam longvek te lapu ya. Tangte nangtum labangso noklang kecho pen lapu apan hoi tha mate arni kor tang ason lapuson kangthim ime ason. Sabu kangthim ime do. Sitame tang bang epon ta mesen amatsi chokji po pu ya ma. Chode do. Ya somar atum ke tang bang ada pon ma noklang pu bang ke ane. Imen chethan-ikji ma? Imen abang ke Babu Sing Bey. Babu Sing Bey. Arong abang ke? Arong abang ke Lumding Road, Paskulu, Rongching. Aphrang neli rong abang ke Sikari Bey arong. Dak 12 kilometer dona. Dak Diphu pen. Chok. Lapen pini ladak clinic along kevan bangkethom a-osomar atum alamthe aputhak si nanglitum vang. Lapen ahok lo neli ladak alanglitum pen kaita chechini lapen ladak si keso kim ita vanpo. Lalo lasi alam abang ke alanglitum nangkethan ateng ke lapulo, atumi malom, la Diphu Bazar pen noklang chonam damlo, lapen noklang pen muri si kecho pusi pu. Lalo, lapen alanglitum ta le kecho kali pusi pu, akaprek atum ta chodun muthe ong-e pusi nangthan he. Lalo la bangkethom atum kecho abang ong chot tahai, lasi kove pen amat a-ok aphrang kirla aphan. A-ok aphrang, lason helo keso aboron atum nangthan ke. Koson ma la, apok kedam, aning vang, jo lason, kove jo pangthan. Lo, amat alanglitum ta, koson pen kopilo ne, nahok kata, charji kedet pon arkom ponpedet. Lalo, amatsi pini dak bai kepreng beng lom lo kevang. Dak kevang kudam ke, langno dak, langno dak anlo. Lalo, lasi la bang ini atum, amen ke lapulo, la Sonsing Bey, ningkan 15, lapen Davidson Bey, ningkan 14, lapen Waisong Bey, ningkan 15. Alanglitum pe pu amen ke lapulo, Babu Sing Bey, lapen Sangpi Bina Ingtipi, alanglitum ke Rongchingri, Lumding Road, Sot pusi pu. Lalo amatsi ladak vanlo, serious thing anlo kevan, lasi la bang ini atum aphan abang ke, Sonsing Bey lapen Davidson Bey atum aphan van bapang. Latum aphan neli saline pidun longlo, lapen latum abang non ta rengbong ta. La inut abang pe kevan ta kapederlo, ko tove pensi latum pon den nangji ponlo kederlo. Amatsi la susu aphan kelang kudan ke lake achete kavelo. Jo, lapu. Amatsi neli la vangve ahut, ladak nangle ahut alanglitum aphan pulo, serious iklo apot, la medical college along pon, la si me pon, ponnon. Amatsi alanglitum aphan pulo, serious iklo, sa lasi pontong thekthelo, non mate apuk kaita daksi vanbomlo, aja sita nanglangpidun tha pulo to, amatsi to, thekan sita nanglangpidun pulo, lalo, amatsi neli la banghini Sonsing Bey lapen Davidson Bey atum aphan ke saline pilong chitlo lapen latum non ta rengpung lang. Lapen non ke neli alanglitum aphan ha medical college alongsi kadokave si kapelangtu pame thekji aphansi alanglitum aphan hadaksi refer pi to. Sita Waisong Bey abang abang ke lake keder pen kadokave lo kimi ta kimisi abang lo, alangli abang ke neli kelang dam pudang ke lake achethe kave asonsi do bok. Lasi alomso pini linghong lo pen achethe kave jatuh. Asin lalo. Ke. Lasi neli alanglitum kethan ateng pulo tangte lake food poisoning pulo. Food poisoning pulo tangte ili kechover ahormu an pusitame, han pusitame, ba kopine athe seri thekdunbom sitame, kechover ahormu pen, kechothu pen ako sodet. Punedet epok kedam, epok kapavi, pini kevang, iphu keso lahai dokok pulote lake food poisoning pulo. Laso abang food poisoning lapen poisoning pulo kam. La alamthe abang cheprek dolang. Lasi non abang ke hala ke kaike chover noklang lapen muri kaike ilitum kadokave ta cho, sangpher cho. Lasi hala dak kopine keso api lu choklo tahai, ipi kerim kechokche kopine lahai pen ajok lahai lo. Lasi neli kaita puer la kecho kejun ahormu abang ke la nang pame lang pame nangji la tovar damsi dam along kejor along ta kecho na hotel kadokave ta intersen ma intersen si ma lahai lang nangji. Si lahai pen kecho apotlo lasi neli hala alang pangkethan ateng pulo tangte ladak jitu aning kevang apok kedam kadokave keso ateng pulote kalang lo food poisoning lo lalo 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 lasi. Lan helo lasi neli la Karbi kadokave arat atum aphan kipuji pu abang ke lalo. Food poisoning ke lake ihem ta chiplang thek, ili hem kechover ahormu an ta dip pameme, ring pameme, kenem ui, nem thu pen jongsi ili chodet pulo tangte, ladak pen ta itum food poisoning chiplang thek mati. Keso api atum ta do, lahai ahan ili kopi ma kecho, latum ta laso aphan alongsi kedoji aning kehang, kechoji aning kehang, lasi lahai pen do keso api ili kechover ahormu along keso api kelut long pen, lahai keso api ili kechopon long pen, keso kachikirla, kok keso, ining kevang, di, ephu keso, epok apavi, lahai pulo tangte lasi lason aphansi food poisoning pulo. Lahai ko mane, laso adim along poison kejok pu abang le kedam kali. Dei, lalo lasi lahelo, neli ahin pen chorolo, nanglitum lamthe nangkarju thek apot. Dei, dame. Neli men ke Doctor Dilip Kathar, neli dak Rongkhelan si do, dak si. Pini isi ningduk alam lo jo. Atheke inut akorte alangli apran dam nangjui. Apran dam nangjui atheke lapu henlo. Atumi apor ahut arni angsam asat bura abang dak Diphu Power House pen noklang lapen ke muri namponsi hemponlo amar arni angsam apor. Hala asomar bangkethom do, la asomar bangkethom atum abang, laso anoklang lapen labangso amuri kecho pen ajok, tove keso cholongloklo. Keso cholongloklo, amatsi bangkethom ta sudetlo. Amatsi non pini baji 10 ra chitim apor, dak Rongkhelan clinic along Kathar doctor along vanlo. Amatsi dak kevan ahut an ke hala non kachevoi amen ke Waisong Bey pulo. Ngali Chesong Bey pulo. Waisong, Waisong, Waisong. Waisong Bey. Waisong Bey pulo. Alangliphan abang ke serious pikanlo amatsi ladak nangkele pen minute 5 bak ta avelo. Amatsi alangli abang ke asangtet chevoiji. Sitame hala banghini abang aphan abang ke pu doctor sir abang akum langdun pura, pine langdun pine mat biji la kadokave pidun amatsi latum abang ke jenten non abang ke latum achethe abang mesen asonsi heklonglo lapen birta ta bom. Lasi laso ghotona lapuson nangkeplangdet abang ke hala noklang kejor atum le poison ke kipi lapu kali. Lake food poisoning mati di. Noklang kecho lapen la muri kecho pen ajok lason keplang mati. Hala noklang kejor atum le pen bikar kipidundet lapu kali. Sitame lapuson nangkecheplangdet atheke nelitum kematha ateng pute lasonji. Je hala Diphu ahithi along Perpi Khangjang, non ke barikha season mati. Haladak itum thekdam longji barikha lo pulo tangte hala bus stand lapen alang nangkili labangso alang ke latrine alang pen pisap alang pen dopik Khangjang lo terpik. Lapen labangso alang ke lapu power house nang vang lapu. Anke itum theklonglo dak power house along Diphu market along noklang kejor atum ta open. Thangta lapu sisa glass pen lapu kedip lapuson ave. Open si la noklang tame jorlo. Anke la open jorlo haladak ke bitu miso kadokave ta ke bonpring ke itum theklong mati. Anke halabangso alang, a latrine alang, apisap alang, la kadokave along kebon abitu atum laso noklang along nangbonpring ke itum theklong. Laso pen ajoksi halabangso anoklang abang ke poison nangcheplangdetlo. Lasi alanglitum pini lapuson aghotona chetong nangkok. Lasi langdam pulote ningduk meme alam, lake dak Diphu Town Committee atum kelang kapangkre pu le ilitum pute tame henone lake. Athema pini itum chinilo, Diphu ahithi along drainage system masi meme, lang kepale system masi meme. Laheihui akiter, apine, akeche kedo pen apotsi pini lapuson aghotona nangkeplang pusi itum chinilo. Lasi nelitum, nangtum hoi pen kachingri kangtung, dak Diphu Town Committee along keja a-chairman pen danglok, dak engineer pen danglok, dak achokumar atum do-an aphan pachini kangtung ke lahelo. La immediately dak Diphu angkang along la akiter aker alang ihinat kedam beji aphan latum non mas drainage abang ke latum prapjin pen selamdet nangji. Kali pulote kadokave dak Diphu angkang arlo kedo arat an ke ladak si dampo anoklang punon, asang punon, asontin amenthu punon, asontin ladak si kenam damlo. Lasi lason aghotona ke non photanglo photanglo kevang thuyo ni kepho phedetji aphan alanglitum la hithi abang ke hithi kulat abang ke kepangthir asai abang klemvek nangji pusi nelitum ahin pen ningje pon nelitum. Athema la non la barikha ahut abang ke ilitum chinilo. Dei, lang ta lapu, lang arve jongsi nangkethelo pote lang abang plat titi. Itum theklonglo ke, ekeng ana chibi thai ave la bus stand lo mata. Lasi, lapuson akesung pen kechepajokji aphan ke, hithi kulat kepangthirji aphan ke, dak mane bene town committee dolo ke, a chairman dolo ke ladak, ladak engineer dolo ke, alangtum kopilo, kopilo eklem aningkan ningkan. Non la Diphu along labangso flood titi ke lang thilo puta arve jang de flood titi ke lake, piningkan chot kailo ke, aningkan bang lason nangdolo. Lasi ilitum theklonglo, lahai abitu, lahai amiso kebon pen apotsi labangso noklang abang ke, put, mane, poison cheplang dalo, lapen hala hithi kulat kejor atum sitame, ingthir-et pen atum jongje itum theklong. Sita pini arni anta dak keja atum, kechari atum, kelang kapangkre si itum theklong. Lake nelitum alangtum aphan, han ak te ai nelo, ningje ak te ai nelo, la han suson dit ak ra pangning hak te ai nelo. Lake anuttin a common sense na bo keja atum pulo mati. Dak chairman keman kopi aphanlo, town committee chairman keman he. Kopi aphanlo dak town committee la pene ward commissioner keman he. Latum kopilo keklem ke. Are town committee la ward commissioner keman ke, la hithi kulat kepangthirji aphanlo ke mati. Te pini kopi aphanlo lason nangcheplangdet. Itum theklonglo, kedamtang aningkan ta, la pene street light. Dei, street light keklo pen ajok. Inut asap aphan alta, apran armu detlo ke anta lata. Kali ma kala, lason kepangkre itum thekdam nang-o. Lasi lake, dak authority atum ta town committee keja atum ta lake, adai do pusi nelitum ahin pen ningje. Lasi non labangso abarikha ke nonsi kecheng lang, non ke la August nanglut chidam choklang, la non chiklo joni nangthom ke arve jang soklak. Lason ahut itum aphan, mane penang an akephere me ason nang akisu nang tulak. Non la chot lo la, laso kopilo kopi ho, la bitu kebon, miso kebon bachukelo. Chitim ta prekjek prekjek, chitim ta nangklangpo, laso chitim ta nangajok keso ta nangpatpo mi itum lo. Committee atum pulote bazar committee chelang nangji asai pu itum lo. Bonta alangtum chelangle ajoine si laso ghotona abang kepholo ma. Pu nanglitum ahin pen komat aphan adai pi ingtung. Adai abang ke lahelo, overall abang ke lake council kali rok. Athe council aber si town committee do ke dei. Lasi council kejari atum ta lahai hui ke responsible do. Lapen ke town committee kepalangji aphan ke chairman do dak. Lapen dak ward commissioner do, engineer do. Latum si adai the muchotpo, adai abang langdam pulote. Lapen ke town committee along ta budget committee ma do. Neli theklong ateng pu hithi kulat kangthirji aphan atum kam ningje. Tangka phisi hung rong si theklong nelitum. Lasi lapuson abang ke itum theklonglo. Pi theklonglo ke dei. Dak itum a council kechari punon, pen administration atum punon, dak town committee keja atum punon, bazar committee atum punon, pini langdamlo pulote hormu ator keso ta nangbatpi alo pini. Lahai hui aputhak alangtum langdam te, mane rat aphan koson aniyom nelitum ningje ak te, ningjelo pulote, nangkasorsa puli pulo atum ke, nangkeblame tap puli pu. Seta lake itum nang kechetong lor, chetong lor lo alam lo ke dei. Lasi tangka aphi hunghe dera la town committee atum kosonsi la hithi kulat kepangthirji ma halabangso asai masi klem aphrang nangji pusi nelitum abang ke neli jongdam itum abang ningje ingtung. Lasi town committee along dak bazar committee atum ta dolo, alanglitum ta responsible dolo. Alanglitum keklem un-e ason pulo tangte dak town committee aphan report tangpo ke. Town committee atum jongsi handle un-e pulote angsong report tangpo ke. DC aphan than nangpo ke. People lahai klem pida. Itum pini theklong ma, nanglitum nangthan ma arve janglo te, itum hithi kulat chilut un-e. Hala power house kaphilam lo, dak main market along te itum lut un-e mati. Un-e lake. Lasi lahai hui abang ke, alanglitum kepangthir nangji asai ke klemvek nangji atum lo, la hithi kulat kepameji aphansi, la ward election dolo, ward election ahut rat vote kejok ta hithi kulat kepamesenji aphansi, vote kepilo. Halabangso vote kepi, kepi ale lo. Town committee chairman keman kepi ale lo. Ward commissioner keman kepi ale lo. Engineer dak kedo kepi ale lo. Lasi la alanglitum lake responsible. Lasi tu pong tu. Food poisoning pen kachevoiji atum aphan ke kopilo nanglitum ahin pen kopilo Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine kachini pinji ason. Nelitum ahin pen neli kangtung ke lahelo. Non kachevoiji atum langdam pulote ahem kewasat akimi. Ning thekdam longlo. Lapen ke pinso sus kachevoi ke. Alangtum chingphonai oso la TBC lo. Korte bang tum angbong kan TBC lo ke. Ningkan 13 marta alang angbong kecharli ta. Class 8 angbong. Lasi lapuson alanglitum isung ho ho. Town committee pen sitame, council pen sitame. kerap kepajir ta kenangsot. Oh, mat dam kata itu. Lapen ke hala kethilong kejor dokan ahemphu ta la katai do. Pini pongkum ke. Alangtum hormu kejor abang di sini thir apen jorje. Alam ke. Alangtum poison le kipi kali tema. Seta kejor abang ingthir et pen, pangthir et pen kejor thekthe, kejorje pen ajoksi pini lason nangplang jadun. Lasi hala immediate netum ahin pen chunri kangtung abang ke lahelo. La dokan ahemphu aphan seme non immediate prapjin pen enquiry pidun nangji. Kosonsi lapuson kedokok ma. Alangli adai do binong lo pulo tangte alangliphan arrest nangji. Lapen ke hala pine oso abang chevojuilo. Apotsi ahem asor aphan compensation nangpivek nangji. Alangtum langpek nangji lake. Lasi nelitum ahin pen chunri kangtung. Lapen council atum seme labang ke initiative en nangji. Itum me apran kedamji lake, lamso kali lake. Di, lasi nelitum ahin pen kechunri kangtung ke lahelo. Ahem asor atum aphan la kadokave non chevojuilo apotsi keklem kena kedamji ason dopik apotsi laheihui akesung pen kepejok dunji aphan, tangka do-an pen tame kerap dunji aphansi nelitum ahin pen. 5 kilo chini. 5 kilo rong chini. Noklang lo bola. এইটো বান্ধি ৰাখিব। Noklang, একবাৰ দেখাচোন। লাগে, লাগে, লাগে। লাগে। মৰিব, noklang, মৰি, মৰি, noklang, noklang. Noklang, এৰিবেন, অৰে, এৰিবেন, অৰে। কিবা। Handloom, handloom. Or no, or no, hala handloom dolo, handloom. Kali hala handloom dolo ke. Forensic testing lo na. Oh, lake. Fingerprint buli po. Hala, noklang ba. Podong so. Ta noklang, noklang. Ta noklang. Noklang abi lagi. Oh, mane arlo si dokok lo. Oh, noklang. La noklang lake. Lason noklang chobo lo. Lasi, kadokave na chini non gorom din ke di. La barla ahut ke. Cho hormu chere pik na po. Noklang ke lake kalang lake. Kenang aja, long lo, long lo. Mo chobai long lo de ho. Sir, হয় নেকি? Postmortem-টো এতিয়া লৈ যাব। আজিতো নহ'ব, কাইলৈ, অহা কাইলৈ হ'ব। আজি মানে আপোনাৰতো আজি নাই, নাই, আমি ক'ব বাইট নহয়, এনে কৈ দিয়ক। আমাক এই বাইট মাতিব নালাগে। বাইট দিব নালাগে, এনেই। এই দিব নালাগে, দিব নালাগে। বাইট দিব নালাগে। নাই, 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 এনেই, এনেই। এই, এইটো মানা, এইটো মানা, মানা, মানা। মানা, মানা। Side কৰক।